Oh, sir, la nangliphan la jail nangpengchok alamthe aputhak pilo nangli rat aphan kethanji labangso alamthe? Neliphan jail nangpeng abang ke lalo, lake democracy kekroikre atumsi neliphan jail nangpenglo, neli democracy aron pensi chesong ke. Article 19 of the Indian Constitution along ke freedom of speech pen danglo, haladak penang an ketok do ke. Song keseng pen danglo, angton alam aphan dak toklaplo ke. Neli halaso atengsi kam cheklemlo, khei apharman longri apharmansi chesong, neli methang jongjong chepaplang aphan kam keklem neli ke. Seta pini khei aphan chesong aphan jail thap, seta komatne kecho panglim aphan jail thap ke. Pi apot thap ke. Ha? Ne Avinash Ronghang le chokche kali, khei aphansi nelitum kachesong. Khei aphan ne Avinash Ronghang jongjong le chesong kali. Karbi hamphang pen danglo penang an hamphang atum Karbi akhei, Karbi alongri kachinghon atum chesongbomlo ke. Ta lason kachesong anokbe atum aphan ke, kachesong asong japo atum aphan ke, jail si thapthap ke. Lasi lason, laso abang chivivi ra ilitum, jasemet itum akhei lapen itum alongri kosonsi kecherai komi ma hala abangsi itum paphrang nangji ma pusi neli kamatha seta non neliphan lason pini labangso neliphan lason nangpabeng pen labang ke isi itum Karbi hamphang aphan isi therak meme lapen ningduk meme alam. Nangliphan nangpanep arni pen lamthe klangji, nangliphan nangpanep ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM si nangpanep pu laso aputhak ko-an ahok lo? Oh, lake non ke ilitum thekdaklo ke Autonomous Council itum district, Karbi Anglong district along sa non cabinet rank minister pute minister level along an abang ke alangtumsi ahatlo je Karbi a. Non nelitum le chesong si nelitum jongjong aphan le chong si arleng kethe kemantang do apharman ta nelitumsi chesong, arleng kethe kemantang ariso ejang asomar atum kadokave atum aphan ta apharman ta nelitum chesong, hatum ta Karbi lo, nelitum ta Karbi lo, hatum ta ST lo, neli ta ST lo ke. Neli V Lerot dak ta ke-er lo, alangli ta V Lerot dak ta ke-er lo ke. Te neliphan jail nangpathap along ke alanglitum nang stand dun nangji apotlo. But where were they? Ne arju ingtungtung konatsi katlaplo te laso ahut ke. Mate itum akhei aphan, itum kachesong aphan, asong japo atum aphan jail kachethap lok helo ma itum akam lo mate. La kali mati ho. Lalo. Ante la pinsi court along lason hi kachedon thekthe alam aputhak ke nangli ahin pen labangso ajoine pensi nangliphan jail nangpengchok apotsi nangli ahin abang ke lake momo ta kroi thekthe pu la implement me ako la paprek vek nangji pu to nangli pu-i ma labangso alamthe aputhak? Lake ahoklo, lake repeal vek nangpo athe itum akhei, itum akhei, itum akhei aphansi kachesong asong japo atum lo, nelitum ke welcome lo ke, peace accord welcome lo, nelitum welcome lo, alangtum aphan denglo, laso accord ke aphrang ta alanglitum pen chingki chethanlo pu alanglitum ta dolo, Terang sangho atum pen danglo, batai batai chingkilo, seta non last junto accord ke sign along abang ke halaso bangkep alangtum aphan reservation kipi alamsi vanglo. Thik ase, pidetlo, non pidet pen ke itum chechinidetlo, penap penap dia kesung komatsi phoji ma, itum alongle phelang itum apiso so kadokave ta kaphere meme angang alongsi dokok ke, penap penap di. Lasi halahei nelitum pirthe matha pensi lalo, nelitum dak kopine methang ale aphan le kam klemlo, lake jasemet khei lapen longri aphan kamathasi nelitum chesonglo, nelitum pulo, seta laso kachesong ale neli hem kangsam jang lo. Lapen anparta hala nangliphan case nangpabon Diphu PS along pen nangliphan son throk a case nangpabon aputhak nangli labangso aputhak nangli keseitang mate nang kechuntang asonsi non mat dolo masala. Bail pensi vanglo. Non mat dolo masala. Case abang ke dokoklo, neliphan laso case abang ke neli abang ke, neliphan ke prevention on damage of public property section 4 atengsi neliphan case nangpabon. Whereas I am not a part of that protest. Dei. Lapen labangso present kali, seta, but I was put in jail. Lake, it's very unfortunate for the Karbi society. Dei, ahok alam lo lake, ningduk meme, lapen ning-oi meme, arni ke kasong se mandelo. Te labangso a case jitu nangli chiklo jon tha so se rem anlo pini an pulote chiti niphai throk pen pini an pulote chiklo jon so se cholo. Laso angbong pen nangli labangso case kechedan lo nangliphan nangcherap nangchetudun do ma? Neliphan nangcherap chetudun thangta ave. Ahok alam lo, non alanglitum Terang sangho atum pen abang te nelitum pu chetas ko si alanglitum pen neli ta help koson ma dak family atum pen tik pu chethan si alanglitum pen help si neli High Court damlo. La, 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 kaprek alam ke neli. Tangte nangliphan kejutsi nangkarju kangtung abang lahenlo, nangli la longri aphan, det aphan, Karbi Anglong aphan cherai komji aphansi nangli labangso hem kangsam atum nangli dam nangkoklo labangso aputhak. Lapen non nangli labangso neli bahavar aphan nangli isi labangso nangli akemang akar-i labangso nangli chethan dak-i ma rat aphan pini birta kelang rat atum aphan. Neli jasemet pini ke dak ke neli thangta comment mo avelo. Athe jasemet pini abang ke neli hem kangsam pen kejok apotsi la halaso alam abang neli than avelo, pini ke jasemet song lapen khei lapen longri alam apotsi abang apotsi neli la-ansi than chotpo, halaso part abang ke neli non ma comment pi thekthelang. Till today, I am the president of Karbi Farmer Association. So we will be working together with the 24 plus organization, yes, regarding the issue which was, you know, signed with the sixth insurgency and the state government, central government, and that was very also unacceptable. So that's it. Thank you, sir. Ani pen pini arni neliphan labangso kanghon api bot nanglitum media korte pen danglo kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan neli ahin pen suri suri ning kangsam akardom pajirlo. Lapen ke non Neli labangso akesung kachetong nang ke lake neli jongjung aphan kali, nanglitum rat Karbi Anglong arat aphan akesung aphansi neli labangso kachesong pen ajoine pini nanglitum neliphan dak hem kangsam nangbenglo. Pini neli dak ko dak hem kangsam pen joklo sita neli halaso nangkebeng le nelitum kachesong angton kalilang. Nelitum kachesong ke halaso arni pen nangchenglo lapen non labangso angthun pini penap ta lasonsi chengbompo. Hemprek lapen ke nelitum akemang Sixth Schedule to the Constitution of India ateng paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen danglo. Nelitum akemang High Court. Long live, long live. Lapen ke jail ke pini nephansi nangbenglo, penap ke anu kaprek nangjangpo sita itum kaphere nangji alam ave don atum. Athe itum kachesong, itum kachesong akejoi ke pen itum chunche. Lasi kachesong pini nanglitum neliphan nangtheklong, nanglitum neliphan labangson, labangso akiba ning kangsam kanghon nangpipo nanglitum aphan kero pilo. Lasi itum ansose kachesong, ansose aphrang pon thai aphan nanglitum kadokave ahirjume lapen kacherap kacheto kenangsot pusi nanglitum pini labangso channel kadokave dak kacheto media do-an channel along pensi nanglitum Karbi Anglong do-an arat aphan sitame neli choningrilo. Lapen ke ilitum non dak kecharibom BJP sorkar. Lake itum akhei aphan keme-ong thai kali puke nanglitum kedamtang accord pensi theklong daklo. Ilitum akhei kevir na tovar si, verge of extinction kevir tovar si dambomlo de itum. Lasi nanglitum kadokave pini labangso channel kelang kadokave Karbi Riso Langdo arat do-an santa neli ahin pen choningrilo. Lapen nanglitum kadokave aphan ako isi kachiningri abang ke lalo, ilitum khei lapen ilitum ajutang ajubat kereng aphansi itum party ta pathe nangji lapen ilitum jail kechebeng, police kechebeng party pathe nangji akam avelo don atum. Lasi nanglitum kadokave aphan chiningrilo, lapen pini dak neli pi karjap, neli phrang karjap kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan neli ahin pen, lapen neli song klem ra pen nelitum convener Dado Roton Terang pen danglo, kadokave nelitum hamphang pen danglo, sami kadokave Karbi Riso Langdo arat aphan, lai the the neli than pensi neli lamthe ingtontoklo. Kardom.